Hayat Ağacı'ndan herkese merhaba. Gerçek niyetini belli etmeyen, çıkarları doğrultusunda sadece kendi işini halletmeye odaklanan, başkalarının ihtiyaçlarını, duygusal durumlarını hiçe sayan ama bunu da belli etmemek için 40 türlü fırıldak çeviren sinsi insanlar sizin de etrafınızda vardır. Sinsi insanların ne zaman nasıl zehir saçacaklarını tahmin etmek oldukça zordur. Genellikle çok iyi bir rol yapma yeteneğine sahip oldukları için bir gün açık verdiklerinde veya gerçek karakterlerini ortaya koyduklarında yaşanan hayal kırıklığı büyük ve yıkıcı olabilir. Sinsi insanlar genellikle çevremizde çok yakınımızda bulunabilirler. Bu sebeple onları tanımak daha da zorlaşabilir. Dikkatlice gözlemlediğinizde çevrenizde potansiyel sinsi insanlar olduğunu fark edeceksiniz. Bu videoda uzaklaşmanız ya da aranıza mesafe koymanız gereken sinsi insanların 10 özelliğine dikkat çekiyoruz. Sinsi ve hilekar insanlar genellikle uzun süredir çok samimi dostmuş gibi davranırlar. Yeni tanışmış olsanız bile hızla yakınlaşmaya çalışırlar ve güveninizi kazanmaya çabalarlar. İçeri sızma konusunda oldukça ustadırlar ve kısa sürede size sempatik ve anlayışlı bir görüntü verirler, ancak bu davranışların arkasında başka planlar yatar. Sinirlerinin kolayca bozulduğunu görmek zordur. Bu onların en belirgin özelliklerindendir. Samimiyetleri aslında taklitten öteye geçmez. Her zaman gizli bir ajandayla hareket ederler. Sizinle işleri bittikten sonra çeşitli bahanelerle tamamen farklı bir karaktere bürünebilirler. Sinsi insanlar derin bir iç huzursuzluk yaşayan acınası kişiliklerdir. Kibir ve kötü kalp içlerindeki derin mutsuzluk halini yansıtır. Siz ne kadar iyi niyetli olursanız olun, onlar sürekli olarak niyetlerinizi sorgularlar. Hatta aşırı iyi olmanız bile onları rahatsız eder ve haksız yargılara maruz kalabilirsiniz. Aynı zamanda kavgalardan ve tartışmalardan zevk alırlar. Sizinle ilgili beklentileri veya çıkarları ortadan kalktığında tamamen farklı bir yüzlerini görürsünüz. Sinsi insanlar başkalarının kendilerinden daha iyi olmalarını içtenlikle kabullenemezler. Ancak çıkarları gereği bunu açıkça da göstermezler. En kötü özelliklerinden biri sizin iyiliğinizi düşündüklerini iddia ederken sizi yıpratma çabalarıdır. Bir olay yaşadığınızda size destek veriyor gibi görünürler, ancak aslında olayın en olumsuz yönlerini vurgulayarak kendinizi yetersiz hissetmenizi sağlamaya çalışırlar. Toksik bir etkiye sahiptirler ve sizin için gerçekten üzüldüklerini söylerken bile samimiyetsizliklerini bir şekilde hissedebilirsiniz. Sinsi insanlar gerçekte sizi sevmez ve kıskanırlar. Bu duygu kendi hayatlarında tatmin olmadıkları ve sürekli olarak başkalarını kıskandıkları için ortaya çıkar. Her zaman arkadan sizi manipüle etmek için fırsat kollarlar ve bunu yaparken yapmacık gülüşleriyle kendilerini ele verirler. İçlerinden sizinle olmayı istemezler, ancak kişisel çıkarlarından dolayı size bağımlı kalırlar. Sinsi karakterler tüm ilişkilerini kendi çıkarları doğrultusunda sürdürürler. Bir iyilik yapmanız gerektiğinde size oldukça iyi davranır ve sizi memnun etmeye çalışırlar. Ancak istedikleri şeyi elde ettiklerinde her şey aniden değişiverir. Sizi aramayı ve sormayı bırakırlar. Onlar için çıkar sağlayamayacakları herkes değersiz ve önemsizdir. Siz onlara ulaşmaya çalıştığınızda onlar başkalarının duygularını sömürmeye başlamıştır bile. Bu durum sinsi karakterler için sürekli bir kısır döngü halinde devam eder. Sinsi insanların en belirgin özellikleri çıkarcı olmalarıdır. Sizinle işleri olduğu sürece bu yönlerini gizlerler. Ancak diğer kişilere ve olaylara dair bakış açılarından bunu fark edebilirsiniz. Hızla eski arkadaşlarını veya o an öteki olarak gördüklerini satarlar. Başkalarının arkasından konuşmak, sık sık dedikodu yapmak ve geçmiştekileri kötülemek alışkın olduğu bir davranıştır. Sizin her zaman özel bir yeriniz olduğunu iddia ederler. Ancak durum tersine döndüğünde karakterleri aniden değişir. Bu ani değişim o kadar rahatsız edicidir ki sizi yıpratıp ruh halinizi etkileyebilir. Sinsi kişiler her şeyden haberdar olmak ister. Bunu yaparak çıkarları için kullanacakları enformasyona sahip olurlar. Sanki gerçek dostmuş gibi davranarak sizin zayıf yönlerinizi keşfetmeye çalışırlar. Sizin mutsuzluklarınız ve zayıflıklarınız onlar için birer tatmin kaynağıdır. İyi olmadığınız anlarda üzülüyormuş gibi yaparlar, ancak sizin mutsuzluğunuz kendilerini güçlü ve iyi hissettirir.
Hemen akıl vermek ve üstünlük taslamak gibi davranışlara yönelebilirler. Sizin yaşadığınız zorluklar ve zayıf noktalarınız konusunda malumat sahibi oldukça kontrol ve manipülasyon konusunda daha pervasız tavırlara girebilir, gerçek niyetlerini ortaya çıkararak size karşı kullanabilirler. Sinsi kişiler güvenilmez olduklarının farkındadırlar ve bu nedenle başkalarının da kendilerine güvenmeyeceğini vehmederler. Bu, onların zayıf karakterlerinin bir parçasıdır. Gerçek anlamda güvenin ve sevginin ne olduğunu tam olarak anlamazlar. Karakterleri gereği en yakınlarına bile güvenmekte zorlanırlar. Kendilerini sürekli olarak aldatılmaya açık hissederler ve başkalarının da aynı şekilde davranacağına inanırlar. Bu nedenle ilişkilerinde sürekli bir şüphe ve kuşku hali içinde yaşarlar. Güven duygusunu gerçek anlamda deneyimlemek ve başkalarına güvenmek yerine manipülasyon ve çıkarlarını korumak için güvende değilmiş gibi davranmayı tercih ederler. Sinsi insanlar genellikle iki taraf arasında dengeyi koruyormuş gibi davransalar da nihayetinde her zaman güçlü tarafa yanaşırlar. Yaşadıkları içsel acziyet kendilerini güçlü bir kişinin gölgesinde daha güvende hissettirir. Zayıf ama doğru olanın yanında durmak onlar için pek cazip değildir. Zekalarıyla kimin doğru, kimin yanlış olduğunu anlayabilecek kadar yeteneklidirler ancak güçlü birine bağlı kalmak onlar için kronik bir hastalık gibidir. Menfaatlerini korumak için güçlü kişinin yanında konumlanarak kendilerini güvence altına almayı tercih ederler. Sinsi kişiler yaptıkları çeşitli iyilikleri kullanarak kendilerini baskın pozisyona getirmeye çalışırlar. Sanki bir üst seviyede olduklarını düşünerek alacaklı mahalle esnafı gibi tavırlara girerler. Yaptıkları küçük iyiliklerin bedelini size dolaylı yollarla ödetmeye çalışırlar. Bu manipülatif bir taktiktir ve size karşı bir üstünlük kurma çabasıdır. Çıkarlarına hizmet eden bu davranışlarla sizi borçlu hissettirerek istedikleri şeyleri daha kolay elde etmeye çalışırlar. Yaptıkları iyilikler onlar için sadece birer üstünlük ve kontrol sağlama aracıdır. Sinsi insanların sizi gerçekten sevdiğini düşünmeyin çünkü onlar kendilerinden başka hiç kimseyi sevmez veya önemsemezler. Samimiyetsiz bir şekilde size sürekli sevgi dolu bir tavır sergilerler. Bu taktik size yaklaşmak ve sizden maddi veya manevi açıdan faydalanmak amacıyla kullandıkları klasik bir yöntemdir. Onlar için sevgi sadece araçsaldır ve sizden istediklerini elde etmek için bir maskeden ibarettir. Sinsi insanlar duygusal bir bağ oluşturmuş gibi görünerek güveninizi kazanmaya çalışır. Ancak aslında sadece kendi çıkarları doğrultusunda hareket ederler. Gösterdikleri sevgi ve ilgi sahte ve geçici duygusal bir oyunun parçasıdır, dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz Hayat Ağacı'na abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.